Kơkuh kơ abih bang amĭ ama nao wa ƀing ta, laih anŭn kâo anăn Roman Timôthê. Kơkuh ayŏng adơi nao wa abih bang, kâo anăn Ksor Ngă. Yêsu, kâo mơ̆ng ƀơ̆ng ƀơ̆ng anai, yang ba čmô na ka. Kâo jing pô ngă kâo Jrai Youth Olive Tree Recruitment. Laih anŭn hrơi anai ƀing gơmơi gai set up studio. Laih anŭn gah gŏng anai, laih anŭn ayŏng adơi ƀing ta dŏ pơ čar Mi, ƀôdah ƀing ayŏng adơi ta dŏ pơ čar pơkŏn, laih anŭn ñu hmâo djru prăk, laih anŭn hmâo djru len, djru jen, laih anŭn ƀing gơmơi blơi studio anai. Laih anŭn hrơi anai gơmơi hmâo set up jing yơh, samơ̆ lĕ ai ñu jing 50%, ƀôdah lĕ 50% đôč, laih anŭn ñu ka jing abih bang ôh, laih anŭn ñu ka hiam abih bang ôh. Yua ƀing gơmơi dŏ kơƀah mơ̆n, laih anŭn gơmơi kiăng hmâo ayŏng adơi ƀing ta djru ƀing gơmơi dơ̆ng, laih anŭn yua kơ desktop, laih anŭn gơmơi borrow, laih anŭn gơmơi tŏ pơgang mơ̆n, samơ̆ gơmơi ka hmâo prăk brơi kơ ñu ôh, samơ̆ ƀing gơmơi tŏ pơgang ƀơi, laih anŭn gơmơi brơi prăk tơdơi, tơdah ƀing gơmơi hmâo. Laih anŭn anai ñu jing pô pơtô, pô pơtô pơhrăm nhạc, laih anŭn pơhrăm record, pơhrăm anŏ tơlơi ngă anŏ music, laih anŭn mix master, mix master, ngă beat, laih anŭn hrŏm mơ̆n. Laih anŭn kâo bơni kơ ayŏng Lap Sêu, laih anŭn yua ama Jonathan, laih anŭn bơni kơ Diana, hrŏm ayŏng Gary mơ̆n, laih anŭn ñu hmâo djru lu, laih anŭn kâo kiăng kơ video anai brơi kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta dŏ pơ čar Mi, laih anŭn ĕp lăng ană Jrai ta dŏ pơ Campuchia, laih anŭn djru tui hăng pran jua ta hmâo. Laih anŭn kâo anăn Timôthê. Kâo anăn Ksor Ngă. Sum Ban Krăng. Ƀă, kơkuh bơni, laih anŭn video anai hmâo abih tui anŭn ƀă.